Koklam pandao tini hasteni khoroksa sinijak borom gwnang Sir Chitto Debbarmani nukhungo phaiwi tini bini thani chwng phai sokphaikha. Tai bo bai thaisa thainwi tabukni Buisu Goria Senano twi koklam salaina hwnwi, tai bini bisingtwi chwng kwbangma lukurok sai mannai, sinai, bujinai, tai Awai Kokborok News Entertainment Channel ni tinini mo exclusive koklam panda no puila chwng paithak jora choryawi nai tongnani bagwi norokno kha bai khuk bai ang koijao. Nai tongdi puila chwng paithak jora tinini mo exclusive koklam panda Sir Chitto Debbarma bini khuktwi. Agun huk naiya, hakra maya, agun huk naina nango. Mago huk hokya warengsa thwiya, mago huk hokna nango. Choitor huk sokya warengsa khamya, choitor huk sokna nango. Buisak mai kaiya mai bahan khaiya, buisak mai kaina nango. Buiso senano horchini salchini palaimani kokno chini dangaima bai dangaipha sai kwlangkha je norok o lampra wathopni bisingtwino jotono wngnai. Aboni bagwino hari buisoni dino chwng tabuk lampra wathop rwui Baba Goriano khana ani nogo phaidi hwnwi ma lamjago, ma koio, Baba Goria buisoni dino phaio, horchini salchini wngwi senani dino khai bo thangkha, bono yakung surwi sema nairwgo, taklai bosor ani kaham khaidi, dosa tongkhai sonda tongkhai bebak kulum kwsa tongkhai katiri kwlangdi hwnwi. Thik abo hai kheno bo bai kwlangwi thangjak je mailuma, khuluma tai noksuma, bono bo charwi kharwi taklai bosorni chwngno kaham kwrwng khlai maipha khupha pholirwi tonjadi, kulum kwsa katirwi dukhu dos durdosa katirwi tondi hwnwi bono bo chwng sema naio. Sema naio bolte bo goda gosika gosiya, abono chwng sina bagwi mokol bai to nukya bwle, chwng pat karwi naiya diba, pat karwi nai pat chakha hwnkhe chwng sema chakha. Ba puja rwthani chwng sema nugo, puja kaham da wngkha hamya. A sema naimano chwng tabuk sena hwnlai tongo. Hai se. Hinkhe tamungwi o horchini salchini no chwng ma twikha hwnkhe o chini sristini yaphango horchini salchini dangaima bai dangaima dangai phano phekogwi je hao tonmani o culture bai se chini wngnai phu. Kubui rutugwi naidi nwng, achai phuru chwng horchini salchini kayasa jora chwraino habo kariya, banai buma bo bokhorok suya, lampra watho bo rwya, bumung bo phariya. Horchini salchini kanai, chwraino ha ka rwnai, buma bokhorok sunai, lampra wathop rwnai, banai mas marani ganani thapla khugwi khibinai, chati sok gwnang kaisini sogwi, bumung pharwi, bumung kaisini pharwi, je kaham chwngnaino chwng bumung narwgwi rwlaio. Boni pore chwng tei kaisa tamo sikla sogwi kaijak phuru, naidi. O kaijak phuru bo chwng bedi haya waisini ma gurinai, khumtrang tangsini ma salainai, jogalo bo khoksini lunai, chandua bo polaksini ma swngnai. Kwina bai jamai bo horsini salsini romwi buini nogo ma thuya ma chaya wngnai. Aboni pore borok maitram berainai, maitram bo horsini salsini ma berainai. Tabuk tangna twinani bagwi chana nwngnani khosor laima bagwi se agi rangchakni puisa rok, rukphaini puisa rok tongya diba? Abono to tai khibi bai liya bwle. Abono borok hari buisoni dino jutkhe suwi kwchwng kwtal khlai pharan laiwi narwgwi buisoni dini simi teisa kwtal khaio. Hinkhe rondok je kaijak, nukhung gisti kwcham khe to rondok kwcham tong le, borok bo nwng naidi rondok huwi suwi khibi, thukulubwi pharan khibu, aroni mairum rok sap khibi rwo. Buisoni dino kwtal khai teisa o rondokno sindul rok khumtrang rok kan rwui mairum kwtal daui achuk rwo buisoni dino. Hinkhe noksirok, bari mikhitwngrok bebak tanwi khibi rwbaio hari buisoni dino. Hinkhe buisoni dino khe noksi kwtal bebohar khaio chwng. Sir, tei kisa nukmani hwnkhe khe hari buisoni dino musuk, misi, mal matarokno bo khumtrang rok kan rwui nukmani. Belai kaham, belai kaham, belai kaham proshno obo. Obono no ang bo sanani hinwi uansuk tongmani. Chwng naidi, oro kaisa kok tongo, o dangaima dangaipha jephuru chwngno yakarwi thangphuru, kwbangma posu pakhi bono rwktharwi je, bono kitingwi je tongnairok, borok sapu, "Probhu, chwngle boro tongnai, nwng to chwngno yakar thanai, chwng boro tongnai." Hinkhe borok sakha phu, "Norokbo jotono jani je sadin babe tonglai sidi," hinwi kwlangmani, kintu musuk, pun, tok, borok wakrok, borok bolongo thana gosiliya. Tamni bagwi aro o mwsarok, tamo hwnai bono Twikapura, Lengapura, Gegomarok tongya diba, sikurrok, buino warwi chanai. Amo hai januar hwnta wanjwi kok bai khe, a januar rok bai warwi chajaknai kiriwi, hingsro jontu bai warwi chajaknai kiriwi borok thana gosiliya pho. Hinkhe ang le nwng bai ma tongnai Probhu. Hinkhe ani logi to norokno ang talang maya, hinkhe norok ani bongsorok bai tongna khai tongmano judi ani bongsorok gosi khe. Ihi Probhu, chwng nini bongso gosiya phano, chwng nini bongso bai tongsinai. Bini joto rin tongmani, chini sakno phalwi phano chwng bono rin mukto khlai tongnai, bono seba khai tongnai, bini upokar khai tongnai, chwng bini mungsa phano khoti khaya hwnwi gosi tonglaikha. Pungkha aphuru Dangaipha saka hwnta, "O ma, hai khe ba ani bongsorok norokno, norokni kamai chamang chamang rin se wngan ble," hwnwi saka pho. Hinkhe rin wngya Probhu, khe bahai. Hinkhe bisa chwng je kamai charwmani, bisi paithakni dino salsa chwngno bo seba khaisi tung. O bisa je kamai charwmani, o salsa seba ono chwng rin mukuk khlai rwnai, rin mukto khlai rwsinai hwnwi gosika hwnta. Ei aboni bagwi bisi paithakni dino chwng sara bosor chwngno kamai charwmani hwnwi o salsa bono khulumwi satrai sogwi yakung yak surwi khumtrang kanrwi satrai sok khulumwi bono sadin khlai yakar rwmani, abo bono seba khaimani pho. Hinkhe o salsa baino chwng o bisa bini kamai chamani rin paisinai pho. Hinkhe a din jodi bisi paithakni din ya hinkhe a dino chwng tangwi khlaikha. Automatic abo bisi paithakni din kwlaio. Logic o kwlaio. Hwnkhe buiso jodi chini bisi kwtal ya hwnkhe, a dini simi chwng tamoni noksi hatrai theke arambo khlai, rondok mairung khum ri chwng bebak kwtal khlai sui tisa laikha. Ekdom clear o jaga o. Hai khlai. Aboni pore chwng thwiphuru bo hor sini sal sini bai sraddho khaikha hwnkhe, opomrityu hwnwi tabuk je wanjwi kok bai sajakmani, chwng adang madango thwimani ba yak tisai thwimani rok, o phola mukti maya hwnjakma porjonto se o hor sini sal sini o mukti ma mannai pho hwnwi se chwng tabuk o yak tisai thwinai rokno bo hor sini sal sini khlai laiwi sraddho khlai lai tong bole. Chini originally chwla bai bwrwi bai soman chini hor sini sal sini o se sraddho khaina kwlaio. Hinkhe thwiphuru bo chini hor sini sal sini kwlai tongkha. Hinkhe o hor sini sal sini culture chini somaj bai mide milikha miliya nwng nai naidi. Amba pechi palaima bo chwng hor sini sal sini. Achai phuru tai singko kai ang sajak liya. Achai phuru bo chwng jogolo khok sini ma lugo naidi nwng. Hinkhe o hor sini sal sini no twiwi chini culture somaj swnamjak, obono tai oswikar khaijaknai ba gosiya wngjaknai kisu kwrwi ta. Tabuk hai ta. Palai thu, palaiya thu. Palaiya thu. Nwng gosina gosiya abo nini bepar, kintu o bongsoni, o dophani yaphang yarwngni halok obo hai. Hinkhe tabuk ang kaisano koina muchungo, chwng nobar watwi phaikhe prokriti no nahar naidi, sal thangkhe bo nahar naidi, nogo bo nwng nasing naidi, chwng pun tok rok rilai ble, watwi phaikha hinkhe, nobar watwi phaikhe, punsa bo puma no rwktharnai. Othoba hingsrok kunu jontu phaikha, bo kirijago hinkhe bobo puma no rwktharo, musuk dega bo gai no rwktharnai, toksa bo tokma no rwktharnai toli tokha phaiphuru. Haiya da ba? Hinkhe chwng bo kirima chakhai chwrairok bo buma no ama hwnwi rwktharnai. Jeswk phano phan gwnang wngwi tongthu, jeswk phano buino kiriya lachiya thenta wngwi tongthu, pran chona phuru bobo o ama hwnwi khokchalo ma hwnlaknai. Kintu chwng sago phan tongsak. Chwng haino potre po salai phano tongthu. Chini achai phuru bo ung ma hwnwi ma kabo, thwi phuru bo ma hwnwino chwng bumung nai ma thwio. Obono le nwng ma gosi tai. Hinkhe sikla phuru phan tongma bai, obo chini dormo ya, obo chini culture ya, nwng ani ama ya, nwng ani babu ya, jeswk phano norwi tongthu. Wngwino mano abo. Thenta hwnkhe, thamchi kutung hwnkhe wngwino mano. Kintu nwng biyang thanai. Thwi phuru le nwng nini mani bung ma nanai no ma nanai. Hinkhe abono ang sao, nini sinimung si o culture, sanskriti, o raida bai, o halok bai hinkhe obono chwng khibina kokya, obono chwng twina nango ta. Aboni bagwino ang paithago kaisa lukurokno kok kwcharna naimani khe hai je chwng Goria kaio hwnkhe agi obo hai kheno kailai tongo, buisoni dino Goria wasok chwng phungo lampra wathobrwi achugrwi kaio, rondok bo a dino no kaiwi mairum sopungwi bono khumtrang kanrwi chati sogwnang rwi tono, ebong horsini salsini wngwi senani dino bono bidai rohoro. Chwng tabuk abono tamung laikha, onek somoyo chini bororok a niyom kanun siya bororok o Goria wasokni sampili kachirepjago hwnwi khi kwbarok wnglaio, diarrhea rok manjaklaio, baksa ba lumui thwio hwnlaiwi bono horsini salsini nokhla kai tonyaui senani dino mane o je Lokhi bai mailima khulumano barokmani dino bono phungo achukrwi kaiwi togla masa ratharwi sarigo sanja jorao wai kwlai jat kwlai kwlai khai pai rohornani bagwi sanja jorao khai toktwi bai yakung suwi bidai khai rohorlaio ta. Hai se hwnkhe ang khe hwno chini culture no soi soi khe mwthang tonnani bagwi, karon nini dophani sinimung se nini culture sanskriti hwnkhe obono chwng soi khe palaina nango. Buisoni dino achuk rwdi, senani dino bono bidai rwdi, buisoni dino no nwng bo rondok achuk rwdi, senani dino nwng mailuma khulumano barogwi paiwi nini bosorni sema naiwi o riti niti no twi tongkhai chini bagwi belai kaham wngnai. Acha sir, tei kisa oro clear khe rigra di je o Goria je chwng kailaimani Buisu Goria. Abo tamungwi Goria hwnjakha, haida? Abo ki chwng mane chini je 19 dopha Tiprasa hwnwi hwnjaknai rokni bagwi simi na tei kubuni bosongni borok rokni bagwi bo da obo? Na, yaphango to chini Tiprasa Tripura o je subtitle Tiprasa rokni bisingo je 19 dopha hwnlaimani, abo simi ya. Do, chini yaphango kunu ek somoyo, jemon tabuk oro sana thangkha hwnkhe chini 184 jona bubagra rok rajotwo khai thangmani itihas no ma saisinai. Tabuk chini oro romdi uttor. Tabuk buisono je bini chini bisi kwtal, abo confirm tai kaisa example rwi ang saonai, tai duita kwlaio, abo khwnadi tabuk, khwnadi hinjak tei wngo ta. Tabuk mone khaidi, chini je Jadu Kolija obo tongo kaisa kok, abo to ang swimaya, siri siti romwi rwchapjagwi phaimani. Je agun huk naiya, hakra maya, agun huk naina nango. Tamni bagwi hinkhe agun mas, pus mas hapai kheno bosor pai tongkha. O sal thangkhai jemon satung tungmani temperature komio hwnma hai, bolongni temperature komi thango, huk kwcham ha, huk chajakya ha kwcham mana nango. Aboni bagwi bolong kwthang tongsani huk chajak ha kwtal da kwcham, mane haping kwtal da kwcham sininani bagwi bolong thwiya chanino chwng huk nai ma narwgo ta. Hinkhe abo agun masni pore hinkhe no bolong thwinani chengnai, hinkhe ha kwcham kwtal siniya hwnwi agun maso ha, tamoni bono bolong kwthang tongsani huk nai narwk laimani kokno rwchapmung ta iko. Agun huk naiya, hakra maya, agun huk naina nango. Mago huk hokya warengsa thwiya, mago huk hokna nango. Choitor huk sokya warengsa khamya, choitor huk sokna nango. Buisak mai kaiya mai bahan khaiya, buisak mai kaina nango. Abo to ekdom poriskar ble. Hinkhe rwchapjakmani. Abo ang swimani buya. Hinkhe o jaga tabuk paithago se khwnadi. Bari khumtoya barwi tongmaikha. Bisi phirogwi phaikha. Patal phatirwi sorgo motobrwi buiso nainani phaikha. Hinkhe nwng khumtoya no jeswk phano twilwi bithi rwi tondi, kintu bo Srabon Bhador mas rogo barya, Pus mas rogo barya. Bo ekdom Choitor paitwtwi dige hwnkhe bo barsinai. Goria phainani sapta kaisa swkang hwnkhe khumtoya ma barnai naidi nwng. Aswk bubar kwlwi tangkhai se kepek tongo. Bwlai phaina swkang bo se bubar se supply phaigrao. Hwnkhe bo tam bagwi phai, bisi kwtal naina phai po, buiso kwtal naina phai po. Hwnkhe o jaga no chwng sai mano je buiso no chini bisi kwtal. Tai kaisa example naidi. Chwng atma bisasi, mang thwi phano phola thwiya hwnjago. Abo ani kok ya, siri siti srishtini theke mwtai atai theke arambo khlai muni risi porjonto, hazar hazar bosor thangwi thanai siddhi wngjak muni risi rok porjonto o kok sai kwlango. Bible rogo bo nugo. Chwng chini atma thwiya, tei atmani punorjonmo wngo hwnwi bo sajago, achai phirphu, abo bo sajago. Chwng jodi bo kebo abono siwi phai nugwi sapai maya phano, kintu kwbangma kothomao sajak tongo abo hai. Baksa muni risi rok khe saibo mano. Mohapurush rok abo rok hai gyan gwnang rok, shokti gwnang rok khe saibo tongo. O atmano chwng mai kwtal mai khlai khe chwng bahai khe barok naidi. Hukni mai mankha hwnkhe Bhador Asin maso. Nwng tini mai kwtal mankha, tini barogwi mano. Tai khoroksa tai saltam ulo phano barogwi mano. Karon abo mai kwtal manwi se rwmani mai kwtal mai khlai ba. Abo khai je mai kwtal mano aphuru rwlai tongtha chwng hukni mai manmani jora. Kintu buiso kwtalni mai khlai hwnwi je rwmani, Sara prithibio je chini bongso tongmani, jotono buisoni dino ma rwo naidi nwng. Hwnkhe a din jodi bisi kwtal din ya hwnkhe, chwng sara prithibini Tiprasa ekoi dino rwyawi phano tongma kham bwle. Tangwi ekoi dino ma rwkha ba, mane o din no chini particular bisi kwtalni hapaimani sal. Abono proman khaio ta. A jagao jotono nini mwkhwtwng kwtal ma rwo naidi nwng. Thorai kwtal, orai kwtal, khamchuruni orai kwtal, muya kwtal, thepung ganthiya kwtal, abo hairok songwino a buiso mai khwlaino bo ma barogo. Hinkhe abo jodi chini bisi kwtal ya hinkhe, chwng a dino mwkhwtwng kwtal bai jotono salsani salo rwlainani kok ya. Nwng tini rwkha ang khana rwsini hwnlai mankha mo ta. Hinkhe obono proman khaio je abo chini bisi kwtal, ekdom confirm. O 100 bwswk porokar o dalok kholwi chalaima nungmarok, o abono hinkhe abo hinkhe chini dangaima dangaiphani baikho, Baba Goriani baikho ta. Joto din Goria phai tongo, a dino buphang, waphang, jabra, bobra joto se bithi wngwi tongbai pho. Chwng siyani bagwi si o jagao chwng naidi, tabuk sana thangkha hwnkhe Ayurvedic ni kisa line phano kok ma salai sinai kha ta. Nwng naidi, nwng tini yasi tanjakha, yasi choi phano thangto, logi logi khosai thepaui, waphikongni berebwi durpa bosok togwi therwi naidi, othoba moso bosok togwi therwi naidi, a yasi teisa jora nalai thango. Kintu o nerve bai nerve jora miliyani bagwi hoito chwng abono samung khlai maya wngano, kintu bo jora nai thanai, kwsa hamwi thanai. Hinkhe chwng bukhuk bwslai totra hamya wngo. Swtwi mosdeng rok chakha hwnkhe gudok rok chakhai, ba swtwi kwthang phano warwi chakhai, chwng a bwslai rok ham thango. Thik abo hai theka arambo khlaiwi joto bithi nangwi tongo. Hwnkhe chwng to siya bwle bo jabra tamoni bithi wng tongkha. Hinkhe a jagao chini babani kaisa baikho tongo je 108 prokar jabrano kholwi bithi swnamwi jodi bori tagwi chakha hwnkhe nini sago joto bemar tongma se ma hamnai. Aboni bagwi tabuk jora chwng chini bororok jara agini kisa kwcham tongmung chamung riti niti ma rwkjak rok tabukbo buisoni dino ba hari buisoni dino 108 prokar. Kunu buphangni ba yarwng phano nakha, kunu ba bwlai phano nakha, kunu ba bosok phano nakha, abo hai khlai bithi kholwi ba dalo kholwi chwng songlaiwi bo baksa chao, baksa khe hulwi bo bithi khlai tagwi narwgwi jesa phano wngkhai abono chalai hamlaibo tongo ebong jug jug abo baino hamlaibo phaio. O jagano clear je chwng buisono chini bisi kwtal. Kisisa rutuk naina nango aswk se. Hinkhe ang obono taisingo bo sakha ang je Poila Boisak Bongabdoni se bisi puila, 1st January hinkhe Khristabdoni bisi puila, kintu Tripurabdoni bisi puila bobo, abo khai buiso, abono clear, obono confirm. Theka arambo khlaiwi joto bithi nangwi tongo. Hwnkhe chwng to siya bwle bo jabra tamoni bithi wng tongkha. Hinkhe a jagao chini babani kaisa baikho tongo je 108 prokar jabrano kholwi bithi swnamwi jodi bori tagwi chakha hwnkhe nini sago joto bemar tongma se ma hamnai. Aboni bagwi tabuk jora chwng chini bororok jara agini kisa kwcham tongmung chamung riti niti ma rwkjak rok tabukbo buisoni dino ba hari buisoni dino 108 prokar. Kunu buphangni ba yarwng phano nakha, kunu ba bwlai phano nakha, kunu ba bosok phano nakha, abo hai khlai bithi kholwi ba dalo kholwi chwng songlaiwi bo baksa chao, baksa khe hulwi bo bithi khlai tagwi narwgwi jesa phano wngkhai abono chalai hamlaibo tongo ebong jug jug abo baino hamlaibo phaio. O jagano clear je chwng buisono chini bisi kwtal. Kisisa rutuk naina nango aswk se. Hinkhe ang obono taisingo bo sakha ang je Poila Boisak Bongabdoni se bisi puila, 1st January hinkhe Khristabdoni bisi puila, kintu Tripurabdoni bisi puila bobo, abo khai buiso, abono clear, obono confirm. Samung mungsa phano tonglak, aboni bagwi bongsono rokha khaina nangnai, bongsono rokha khaina thangkhai bini halok, culture, sanskriti, riti niti, hukumu mukumu jotono thangwi tongna nango, aboni bagwi phaidi chwng kaisa tai kaisano kebeng laiyaui chini je soi soi twimung riti nitino twilai thanglai tongna hwnwi ang lukuni thani kok kwcharwi ani tinini koklamo aswk jora twino paikha, tai jotono paiphlaiya hamjakma tai khulumung yapharkha. Orono ani kok mwthakha. Belai khe hambai sir.